kenywa gose chikomurerwa ekenyugo kiri kibwata marionyo gose na yeme konyenywe ko experiment yekyo gose nchionsi pitchingo ke chisabini chikonyenywa aya nebinyugwe biga sabini kero mwana atabiri arete nando metekere project yao korukira mwana wika participate aina mangana CBC wika bana kinga kero mwana participate kero mwana enyene usibato mu kero mwana wika arete enyene magena bato mu magena yechingo kambaliko tumuige nalimo bakoleta magena abira aina magena 140 osi bako karanga nsugulikie bao karangera magena yose pe 140 abayibuli bana bareke kwemurunga niya sabayibuli abaganete bakubuliga ine nkigeko gera inkibatale ko tebelino na bana ya leta musini utibese chiga chibe kwamo chigore ngo keyemo kadu chakulire gusine ngo keyemo chigore ne kinyugwe kiga batageterende bana bate ku experimenting ayaya kutumeka amangana ega yebinyugo bibotindu ne bibebire rora muna bigo sichi chinyamanda bagore ekenyugo ekamo bagore nengo keyemo bakorere experiment ku nukubulia kwarenge kwa bayibuli giti omwalimu Robert Areri agatema kuyegerera sana ali abategereri bitu benka y'umugusi asomoro biritu bw'igiticha akaba kawaida ko maitenga nkorara sisitiza turi gusenkorara kwanera turi anermono chisemiri itwaringe ukwanera itwaligo lakini range gali kiru montali nge gotema kurwa lakini nayo motegereri ti libaga niliya ochinga kichiga tora nyara ko batukukwanera nge ngane yiga tuone ni vipi na kioro cha kerengera yekiga kende kya bayiburi banda bagote banga yaya ukango nakabeza abana batumituka cyangwiga kagoru engo keyemo nekinyugwe ekemo lika kero mwana gotumwe engoko nande tuoni abana sabini ekirasi chingoko 70 nebinyugwa sabini bado bire sukuru inga ne experiment bigokora ngokango ne kemo ige kinyugwe kemo gyoka kyagorokeretwe abana abayiga bakorere experiment kerengeri kya enkirikike 0706 18 timwenge mechi sema chirego akira na sister kora chisema chini cha mile mbili alia akira Newton wote akina John Charles Lois Roba timwenge magaiga karibuni sana asante sana ndo chimotubwata akina Victor Omondoni koroche gabo Dominic Motura asante sana mwensi pe abo magaseni kunya kutubwata gaiga anero korokunga Vicky Moguche Vic Gad Moguche kora chisema chini cha USA agotebana tubwatete loud and clear wetragege nkayo mogusina bwiga Justin Masenge engineer Justin Masenge agoteba nere na tubwatete bya kigima kabisa asante sana my brother Vic Gad Moguche na ndoro muliki bw'ibitabo by the way agoteba nonde Fort Worth Texas ningbabwatete gwetera chisema chirine cha online asante sana my brother Vic Gada site yao sini kabisa ni familia yao yonse pe asi ukunya gutusira bunenka y'umugusi honorable Nicodemus Nikoroche gabo engineer Peter Nyagwencha agoteba na tubwatete bya kigima kabisa Egeticha. Laki. Esi boda gurugara. Eru. Karo nanje nara aligere limbia sana gotomora kine ina sesi nyingi bala bateba 2020. Alafu nonya fai kwege de side ya magena. Yes. Ya de side ya ngoko. Ona zali ya CBC mba bwaterilinga na ngoko evera ni kingo kwa abana sokoragera sinokoragera kuri next day. Oh. Okay. Thank you so much. Kayo go say hello. Hello. Hey. Wakire murayo mingo. Wakire. Mondo. Eru. Wakire man kuitari hotel yabu kwa Mondo family. Yes. Eni wembu yoge ndoto kurwa matuka mange komera na nyapiego. Mbe yatore kabisa. Njombia na igete? Na otoleke babo. Egeticha. All right, ndo chegega ya Mobutokera. Asante sana enkayo mugusi. Hello. Hello.
Ege teacher. Aye kato. Habari ya siku nyingi. Mzuri sana na wewe? Naonde mbona mate tuleke titata kora. Yes. Tuleke titata na Andena bata kamba kyane kyama sabi kyane. Yes. Bono ya chire bono nare ko taba iganje. Mwari mwari tata ga mata chiko kungai usai to chingo petsa. Experiment. No tinyana bana mito amwano mito. Anemba tiye ntonta maitinga ngocha bale baba chirigo sina bali muboka. Ero. Adi mwari moyingo yangusakale. Ero kadot. Bwakire. Barambi yora we studio. Mbi yande. Waikire ya ganda masifu kwa bwatire nere persiera ko igunga ngokongoriye gwera karati gatuma abana bati. Waikire se moye se ga saka turki. Ese direct de saka